Desizaun Konsellu Administrasaun iha Parlamentu Nasionál kona-ba atu halo leilaun karreta Prado, ida-ne'e sei la fó implikasaun negativa ba povu no nasaun, ne'e regra Estadu ne'ebé presiza estabiliza. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, segunda-feira, loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Tuir nia, desizaun ne'e foti ona iha Konsellu Administrasaun hodi halo leilaun ba karreta Prado, no ida-ne'e sei la prejudika ba Estadu, governu, no la iha impaktu polítiku ba povu tomak. I Konsellu Administrasaun, bankada hotu-hotu nia reprezentante, no entantu, desizaun saida de'it mak foti iha Konsellu Administrasaun, tanba ne'e ha'u la'ós ha'u-nia kompeténsia atu defende ne'e, mas, de qualquer forma, desizaun sira foti iha Konsellu Administrasaun, ha'u fiar katak sei la prejudika Estadu, la prejudika governu, la prejudika ita-nia desizaun polítika ida ne'ebé iha fó implikasaun boot ba ita-nia povu. Ne'ebé ha'u-nia Konsellu Administrasaun, deputadu sira mós faz parte Konsellu Administrasaun, husi bankada hotu-hotu. I karik di'ak liu ita-boot sira. Oke, maske leilaun karreta. Buat ida leilaun karreta, desde unu kedas. La'ós unu akontese, desde unu kedas akontese i objetivu husi halo leilaun ba karreta Estadu, tanba kada tinan lima. Ema kuandu halo análize ekonómiku, ne'e kada tinan lima karreta ne'e. Parlamentu Nasionál hanesan órgaun lejizladór, dezidór no fiskalizadór, nia iha desizaun ida ba nia patrimóniu sira tuir lei ne'ebé vigora, inklui Lei ba Patrimóniu Estadu no Aliñasaun Públika. Aleinde ne'e, atu halo leilaun ba karreta Prado, atu ajuda no dezenvolve povu nia interese, hodi minimiza no redús ba orsamentu atu halo manutensaun, tanba karreta Prado ninia kondisaun atinje tinan lima tenke halo leilaun. Posibilidade atividade leilaun ba karreta Prado ne'e sei loke ba públiku, maibé depende ba desizór sira tuir Lei Patrimóniu Estadu no Aliñasaun ba Patrimóniu Públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.